makan mochi. Sabar ya guys, ini ambil mochinya susah, lengket soalnya. Aduh, itu mochi oreo nih guys. Mau kayak gini. Tumpah-tumpahan isinya, bocor di jalan guys, meleleh. Enak kok guys, mochinya meleleh di jalan. Guys, dalamnya segitu aja guys dari video makan mochi. Terima kasih, semoga ketemu lagi di lain waktu. Bye bye guys. Bye guys. Oh iya, masih dinyalain ya.